biya kam kuri na bera khan. Nichu la body show kuri na aro nichu la body bekai na na sorom nohoi na kobo. Hello guys, hope kuri ase sob bhal thakibo na. Aji bi notun video opor te ami khan sob ke welcome kuri ase. To guys, aji toh hoile moi khata para ekta message honai dibo karne ahi ase. To ki la message koi dibole mon jai ase koile toh, ami khan Naga maiki khan out of te kam kura khan hobi aro moikhan Nagaland bhitor te kam kura khan hobi, sob ke na ekta message moi la bhabna koi dibole mon jai ase, etu karne ahi ase. Apni khan aji la video toh apni khan ekta ekta logote morom para share kuri dibi, aro moi la channel te notun manu khan sai ase koile bi apni khan bi subscribe kuri dibi de koina first te etu koi di ase. To chalo, direct topic te jai jabo. Acha, ami khan Naga maiki khan out of te kam kura khan na kiman jon ase, apni khan opor te koi dibole mon jai ase. Acha, sob manu kam kura khan eneka ase koa la nohoi. Ekjon duijon manu ase, biya kam kuri na bera khan. Nichu la body show kuri na aro nichu la body bekai na na sorom nohoi na kobo. Ena bera khan bishi dikhi ase aro bishi huni ase. Etu karne moi la bhabna koi dibole ase, bhal para hunibi, biya napai na. Acha, koa nishina sob manu eneka ase koa la nohoi de. Kunba manu khan toh out of te kam kura hobi, nichu Nagaland bhitor te kam kura khan hobi. Bishi manu toh hoile nichu laga family te baba ma ke khilabo karne, nichu la family palibo nimite, husa nimite kam kura khan bishi ase. Hoile bi ekjon duijon manu thake, moikhan la Naga manu la nam badnam kuribole aro nichu laga tribe nam badnam kuribole dibole karne ekjon duijon manu thake. Etu khan ke koi dibole mon jai ase. Apni khan husa apni nichu la family na palibole karne, nichu la baba ma ke khilabole karne apni family chari kena kam kuribole berai ase toh. Hoile bi apni husa laga kam kuribi na. Apni posna olai kena kama laga poisa baba ma logote khilabi na. Nijo family palibi na. Apni mehenet nokura laga, apni posna nola laga, apni nijo laga body bekai na, nijo laga khun mangso manu ke di kena na, etu kama poisa para apni nijo laga baba ma ke khilai ase, aro nijo laga didi phoni logote khilai ase. To etu toh apni biya nohoi bhabna kuri ase. Apni biya line te para poisa kamai kena apni nijo family te ena khila toh na, apni para hi bishi bojan ekta khilai ase. Apni para hi bishi dangor pap kam toh kuri ase. Etu karne etu nishina kam kura khan ke koi ase, hawa laga poisa kha khan na, hawa te kamabole mon jai, tuk nokura la poisa kamabole mon jai, apni khan ke koi di ase. Apni chuti ena la kam kuri ase koile na, apni la family te tok ahibo. Apni la family te aji toh apni khushi para thakibo pare. Hoile bi ahibole la din bhabna kuribi. Ahibole la din te apni ke ki situation log kuribo, etu ekdam bhabna kurina kam kuribi. Apni gao mangso, apni la khun mangso, apni la hat thik thak ase na? Apni photani kuri ase naki? Dunia manu bi khushi napabo de, aro Isor bi khushi napabo. Manu khan logote poisa nimite berai kena, etu poisa kamai na, nijo la body bekai na, ghor mati khan kinibo, ghor la saman khan kinibo na. Aji karne toh bhal hobo, hoile bi ahibole la din karne koa nishina bhabna kuribi. Etu kobole mon jai ase. Apni ekjon manu biya hua karne Naga manu khan la nam badnam kuri thake. Nijo la tribe la nam badnam kuri thake. Etia sabi, out of te kam kura khan bishi manu ke bhabna kuri ase. Ena la biya kam te berai na poisa kamai ase naki na? Bishi manu ke eneka bhabna kuribole di ase toh. Apni ekjon duijon manu na biya hua karne, ekjon manu, duijon manu na biya rasta te bera karne, out of te kam kura manu khan logote, bosti te thaka khan manu khan para, "Eh, tai khan toh eneka hawa la poisa kamai ase na." Sob manu ke na ena bhabna kuribole di ase toh. Apni la kam para, apni biya hua karne, apni ekjon biya hua karne. Hoile bi koa nishina sob manu eneka nohoi toh. Kunba toh hosa pusna ulai kena nijo la family pali ase toh. Nijo la baba ma ke khilai ase toh. Hoile bi na, apni ekta manu para na, sob manu la naam badnam kuri thaki. Etu karne moi aji la kotha toh koi di ase. Aro biya pabo koile bi bhabi na. Moi la kan para bi huni kena aise, etu nisna la kotha. Moi ekbar toh koi dibo koina bhabna kuri thaka laga, moi aji ena koi di ase. Toh etu karne apni khan bi lobole la kotha thakise koile toh loi na jabo. Aro galti thakise koile toh apni khan maaf kuri dibi de koina moi la kotha khata para apni khan logote eman tak janai di ase. Toh next la video te khushi para log kuribo. Apni khan bi sob manu bhal para thakibi. Sobke bye bye de.